ma·ang an·tangtangni a·dokna dakgrikani gimin aganangaha. Skanggipao Telanganaoni re·bagipa Supreme Court-ni saksa lawyer an·chingna aganangaha, uamang an·tangtangni a·dokna bilsi 10-na dakgrikemingna man·aha. Uamang an·tangtangni a·dokko indake dakgrike man·aha ong·a ong·ode, an·ching A·chikrangba man·gen ingipa kattako aganangaha, an·chingna ka·dongani kattako aganangaha. Aro unbaksana ua a·bachenggipa somaio speech-ko on·na skang, agana skang bia aganengachim, an·chingni mandeni height-ara, an·chingni bimangara chonchonana. Unigimin a·dokko man·na sika ong·a ong·ode an·chingara changrona nanggenna. Indiba mandeni changrona nangako aganja, indiba an·chingni gisikni aro miksongani chuna nanggen, changrona nanggen inemna an·chingna ku·patianiko on·angaha. Aro uni agananio Bhutan a·songni giminba ua aganangaha, ua a·songo kusi ong·aniko uamang mongsonggipa kam ine donana, a·songni dilgiparang, a·songni manderangko kusi ong·atjagenchim ong·a ong·ode maming namgni dongja. Uni gimin a·songko dilenggiparang an·tangtangni a·songni manderangko kusi ong·atna gitasa uamangara kamko ka·ani gimin a·song kusi ong·a, silroroa aro bilaka ua kattarangkoba aganangaha. Uni ja·manode Vidhan Debbarmani agananggipa kattao uamangni an·tangtangni a·dokna dakgrikaniko aganenga. An·tangtangni a·ana, an·tangtangni a·aon uamang songdongenga, indiba uamangni kosako sason ka·enggipa aro uamang baksa dongrimemingna bang·bate a·dok tangoniko man·enggipara sawana gipin a·songoni re·bagiparangsa uamangni kosako kam ka·enga, uamangni kosako dongemingnade sason ka·engana. Uamangni biming na·sa an·tangtangni a·songo dongenga. Indiba bisongni kosakode bang·bate gipinrangsa kam ka·enga aro gipinrangsa uamangni kosako dongemingnade uamangkode sinchepenganiko aganenga. Uni giminsa ianona re·bagipa dingtang dingtang a·dokrangoni jemangan an·tangtangni a·dokna dakgrikangahachim aro jemangan dakgrikkuengachim uamangni ianona re·baaniara an·chingna mesokani, ramako mesokani aro ku·mongani ong·a ine na·simangna aganatenga. Aro an·chingara uamangni re·baanina namen kusi ong·na nanga aro namen rasong chana nanga. Maina uamangba an·chingna ianike dakgrikanio a·dokko man·na gita an·chingni joton ka·enganio an·chingna bakrimpaaniko aro support-ko on·enga. Uni gimin hai an·ching uamangna changsatai gambee jakparangko dokatna.